Saan nga naitaray iti balay pagagasan iti maysa a lalaki kalpasan a napaltugan. Alakay gapuan iti panakatay na. Tinagbaling nga biktima ket managan Emmanuel Vasconcillo Ibalalio, 57 ti tawen na, nga agnay iti barangay Magsaysay, Santa Ilocos Sur. Agarop alas 6:40 iti bigat nga napasamak iti napalabas nga aldaw. May ka-14 ti aldaw iti Septembre. Basar ti investigasyon iti kapulusan iti Ili Anarbakan. Madama na nga baybay-bayan iti nagbaitan iti Barangay Abot ken Solbek ket ditan a pinaltugan da iti biktima. Medyo blanco pa lang ti kapulisan tayo adamot ti nakadispatchan nga dagita investigation taga insection tayo kan dagita intel ta mga agkalap dapat ti na anay nga kwata no maamuan no nya ti talaga nga gapuana dayti pa nakapaltog dayti tao. May sapay nga dayta ti may sa i-verify tayo kukuha tayo no talaga nga ada kwa no kas ano ti kwa na ti drugs. Iti may sa imimbestigaran dagiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili ket no adda pa kay naigan digiti nagkalkalabes ka pampapatay kadagiti kabangibang nga ili. Panangyari na dayto syempre adamat lata ti kasla dagay relatives da no adda ti na kukuha da nga dayto adda ti madamdamag da or adda ti na isistorya dayto tao nga dayto biktima. Kanya da, mabalindamat data nga daw-dawatan mi ti cooperation da apo ta noon ti katulungan mi nga talaga nga masolve da ito no da kami lang kasi much more nga awan ti willing testigo tayo. Agtultuloy pa lang tinaingit nga investigasyon dagiti kapulisan para itinadaras nga pan nakasolbar iti kaso. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.